Hien ass de Barmhäerzegen, de ganz Generéisen. O Gott, mäi Gott, du gesäis mech, du kenns mech, du bass mäin Hafen a mäin Ënnerdaach. Ech hu kee gesicht a wäert kee sichen ausser dir, kee Bad hunn ech betratt a kee wäert ech betrieden ausser de Bad vun denger Léift. An der däischterer Nuecht vun der Verzweiwlung dréit sech mäi Bléck voll Erwaardung a voll Hoffnung dem Muere vun denger Gonscht, déi ouni Grenzen ass, zu. A moies wann et hell gëtt, gëtt meng Mack Séil erfrëscht a gestäerkt am Gedenken un deng Schéinheet a Vollkommenheet. Wiem d'Gnod vun dengem Erbarmen hëlleft, dee gëtt, a wär en och nëmmen eng Drëps, zu engem onendleche Mier an de klengsten Atom wäert. Ënnerstëtzt duerch d'Ausschéisse vun denger Leift der Gottheet, wéi e stralende Stär liicht. O du Geescht vun der Rengheet, du deen eis generéis mat allem versuert, stëll däi begeeschterten an entflaamten Dénger ënner däi Schutz. Hëllef him an dëser Welt standhaft a bestänneg an denger Léift ze bleiwen an erlab dësem Vugel, deem seng Flilleke gebrach sinn, Schutz an en Ënnerdaach an dengem hellegen Nascht um himmlesche Bam ze fannen. Abdu'l-Bahá. Abdu'l-Bahá, Abdu'l-Bahá, Abdu'l-Bahá Vun denger Léift, vun denger Léift dréit sech mäi Bléck voll Erwaardung a voll Hoffnung, dréit sech mäi Bléck voll Erwaardung a voll Hoffnung. Dem Muere vun denger Gonscht, déi ouni Grenzen ass, zu. A moies wann et hell gëtt, gëtt meng mackeg Séil erfrëscht a gestäerkt am Gedenken un deng Schéinheet a Vollkommenheet. Wiem d'Gnod vun dengem Erbarmen hëlleft, wiem d'Gnod vun dengem Erbarmen hëlleft, dee gëtt, a wär en och nëmmen eng Drëps, zu engem onendleche Mier an de klengsten Atom wäert, ënnerstëtzt duerch d'Ausschéisse vun denger Leift der Gottheet. Wéi e stralende Stär liichten, o du Geescht vun der Rengheet, du deen eis generéis mat allem versuert, stell däi begeeschterten an entflaamten Dénger ënner däi Schutz. Hëllef him an dëser Welt standhaft a bestänneg an denger Léift ze bleiwen an erlab dësem Vogel, deem seng Flilleke gebrach sinn, Schutz an en Ënnerdach an dengem hellegen Nascht um himmlesche Bam ze fannen. Abdu'l-Bahá.